Hais nyob zoo os. Hnub no tuaj de kaus suab lawm. Hnub no ces wb tuaj de kaus suab thiab xawb txiv lws no coj mus hau noj yom, thiab coj mus kib noj. Ces wb tuaj rov qab tuaj tom liaj no. Es nej caum caum wb, peb mus de kaus suab thiab mus xawb zaub, yog muaj ntsuag los kuj mus lov ntsuag thiab os. Caum caum wb pais na. Nyiam noj cov mos mos. Ntshe yuav muab kuv lub tsho no ntsaws rau hab ko. Mus tsis tau los li os. Nws cov los xawb zaub no. Kuv nqau ntug nees dhau. Nws yog thaij duab. Kom koj cia tso. Nqe leej lub thoob no. Tam sim no ces wb los txog no ces wb muab tsho hle tag li na, muab tsho hle tag nqau nrug nrees yam no thiab. Wb kuj de tau yog yuav luag ib thoob kaus suab thiab de tau cov pos quav nkais ib nyuag qho thiab os. Ces tseem mus xauj pem toj thiab seb puas muaj, yog tias muaj ces tseem mus de pem toj ntxiv thiab. Tam no mas tshav kub kawg nkaus na tam sim no. Es wb de kaus suab ntawd, wb nce dej, wb taug dej nce toj los pem no yom, ces tam sim no yuav hla dej rau sab tim thiab yuav mus xauj sab tim seb puas muaj thiab os. Tam sim no dej kuj tob tob, hnub ib peb tuaj lwm dej ntiav zog no, ob peb hnub ntuj los nag ces dej tob tob os. Dej tob tob twb yuav txij hauv caug na. Tam sim no ces kuv yuav coj nej los de tsob txiv lws no yom. Tsob txiv lws no ces peb hu hais tias pos quav nkais, tab sis nyob rau nej teb chaws ne nej hu cas na, peb hu tias pos quav nkais. Cov txiv lws no mas yog ib co txiv lws uas kuv nyiam noj tshaj plaws yom. Koj coj mus hau xyaw ntsuag noj los qab, ho koj muab hau tsuag ntsw kua txob noj los qab, ho koj muab hau tsuag koj muab tuav kua txob noj los qab li os. Tab tom mos mos thiab zoo nkauj tshaj plaws na cov txiv lws no na. Tab tom, ho lub caij no tsis tshua muaj kaus suab lawm yom, cov kaus suab ces nws laus tag los yog tias nws tsis tshua hlav lawm ces cov no tab tom yog cov hlav mos mos xwb, zoo nkauj heev li os. Ib tsob no xwb xam maj de tau ntau tiag tiag ib tsob. Tseem tawg paj yog. Cov no tseem tawg paj tseem txi ntxiv na. Ob peb hnub yog tias nws txi ces nws loj yam li cov no ces mam rov qab tuaj de noj dua. Lub caij no ces nrhiav khoom tha mab xaj noj yooj yooj yim kawg thiab no, yog yam tias nws muaj no yom. Vim tias yog lub caij ntuj nag ces tab tom hlav hlav li os. Ho kaus suab ces zoo li twb yuav dua kaus suab na. Kaus suab ces ntawd tau de qhov nej pom ntawm no yom, nws tsis tshua muaj, tsis tshua muaj ces de ces laib qhov no xwb tiag. Ho nyob rau yav tas los mas de qhov kuv de mus no laib ib thoob os, los yog tias laib ib kawg os. Ces qhov no laib me no xwb, ces peb mus lwm qhov. Pais txiav tus xyoob ko los puas sab? Sab. Hais lus yuam kev tas li kuv. Tsis muaj los? Tsis muaj. Lam. Kuv paub tiag. Tsis paub tes ces. Tus ntsuag xyoob tuam tswv yom. Tuaj los, kuv tsis paub zoo na. Tsis paub. Nyuam qhuav loj tau kawm ntawv los tsis paub. Loj, ntawm peb zos ces pluag pluag kaus xyoob. Txaus coj mus noj ib pluag. Tam sim no ces twb de kaus suab tau ib leeg ib qho li no xwb yom, thiab tau ib tug me nyuam ntsuag me lawm ces los txog ntawm no ces wb los de ob peb lub kua txob ntawm no na. Muaj cov kua txob siav thiab cov tsis siav thiab cov twb laus lawm thiab yom, ces peb los mus de kua txob ke na. Kuv muab de kua txob. Yog ib co kua txob ntxim qab xwb os, cov kua txob no. Lawv laj tsi, laj ntses os. Loj zog cov daj zog, ho cov ntsuab ces ob peb hnub tso. Lub hauv koj me nkawd tsis tshua noj kua txob yom? Tab sis nej cov me nyuam nej noj heev mas. Koj twb de tas los? Koj cov, de cov ntsuab laus tsawv mog. Koj de cov liab tsis txaus de. Cov yam no twb zoo de koj tsis de. Koj mam de tsob tod. Koj lam de tau na, de de tiag ho. Koj li, koj mam no, ib leeg ob peb lub, lub no luj tsis zoo. Muaj cov ntsuab thiab cov daj thiab cov liab thiab, sib xyaw. Ces rov qab pais. Taug dej nqis hav, taug dej nce toj tas ces thib no ces tsis muaj kaus suab lawm ces wb ho los de tsob ntsis taum ntaj ntawd no. Ntawm no yog ntsis taum ntaj, nej puas tau noj dua cov no ces kuv, los yuav kuv niag txiv no kuv nyuam qhuav laib noj lawm. Nws kuj qab tsis tsawv mas, yog koj nyiam noj iab ces koj noj qab kawg li os. Es pais de, pais. Ces koj de kiag tus siab saud. Au kiag, de kiag no pom. Nws mam hlav dua tuaj yom. Tom no nws kuj mam hlav dua tuaj xwb los. Nws kuj muaj npaum no yom, de tau qhov no. Zoo li no tab sis yog tias koj coj pem hau noj muag muag kawg thiab os, qab qab kawg na. Kuv rub koj de Maiv Xis. Ces koj rub kuv de mas. Es cas txiv ho de lawm, wb ho de tsis lawm? Muab riam los. Siab tag npaum no ncav tsis lawm. Kuv txiav koj khaws. Ua yau, nyob ntawd. Khaws de me kaus suab ko thiab. Yuav no ka. Lawm os. Lub xyoo no es kaus suab cia li yuav tag li thiab. Muab los saib no. Koj puas tau noj dua? Koj puas xis? Koj tsis xis na. Cov no yog ntsis taum ntaj na, cov no na. Cov no qab kawg thiab os. Tej zaum ua noj nyoos kuv tsis tau noj dua tab sis noj siav kuv noj thiab. Ho tsob taum mas raws li kuv paub mas tsob taum no puas yog cov niag es kuv kheev noj xyov tsis yog na. Yog tias yog cov ntawd mas kuv kuj kheev noj thiab, rau qhov tsis tau pom tsob no cov taum zoo cas yom. Nws ntxim qab kawg li os. Nej hu li cas na? Ces nej qhia tuaj na. Ntsis taum ntaj. Peb hu ntsis taus ntaj, seb nej hu li cas thiab lus Nplog hu cas na, qhia tuaj. Tam sim no wb kuj mus de kaus suab tau ib leeg ib qho na. Wb twb de kaus suab tau npaum no, ces wb de tau tag nrho yog kaus suab thiab kua txob thiab ntsuag thiab cov ntsis taus ntaj thiab ob peb lub txiv pos quas nkais xwb na yom. Ces wb de tau ib leeg npaum no, puas ntxim qab thiab os. Tus ntsuag zoo no. Tuaj xawb ho ib yam ces laib twb tsis puv thoob. Wb xawb ib yam ces wb laib li no na. Ces cov pos quas nkais kua txob zoo nkauj kawg no. Es hauv no muaj qhov ua tau koj de koj tso hauv ces thaum mus de muab tso no tas. Ces tau tag nrho ces li no xwb os. Laib npaum no xwb los yeej txaus nej pluag yom. Nej caum wb thiab caum wb ib chim coj mus ua peb noj ua ke thiab nrog wb mus noj ua ke thiab os. Ces li ntawd na, wb pais tsev los sib ntsib dua. Ces wb twb los txog tsev os, wb los txog tsev ces cov wb de tau ces ib pawg kaus suab npaum no xwb na, ib pawg kaus suab npaum no thiab tau ob peb lub kua txob li qhov nej pom no, thiab cov ntsis taus ntaj no thiab ib tug ntsuag, ntsuag mas kuv thiaj li pom tau tias teb chaws no los ntsuag nyuaj nyuaj kawg nkaus li na, nyob rau peb teb chaws ces mus li no ces tsis tau ntau los yeej tau ib tag kawm thiab yom. Qhov no lawv kiag ib tug txog ib tug tiag tiag na ces thiab tau cov pos quas nkais no thiab. Cov no ntxim qab thiab yom, thiab cov no qab tshaj. Ces tau tag nrho ces npaum no. Ces no ces yuav muab txhem ua hmo peb noj thiab na. Nyob ze ces kuj tuaj nrog peb noj tau. Cov kaus suab puas txaus noj? Kaus suab no tsis txaus. Es ib pliag ces kib kaus suab no thiab hau cov pos lws no rhuav kua txob noj. Pos lws ko. Hau tag kis no. Hau xyaum cov pos lws no ntshe nws tsis qab os. Hau kiag. Ces tag kis no noj tus ntsuag xyaw no. Tam sim no ces muab tus ntsuag xyoob coj mus ntxuav los txog ces kuv muab tsuav hau hmo peb noj. Hmo no ces peb yuav noj tus ntsuag no na hmo no. Ntsuag yog ib co uas qab tshaj plaws li thiab ntsuag. Koj muab hau tag koj mam muab kib noj los qab, ho koj muab hau ntsis kua txob noj xwb los yeej qab yom. Ho koj muab hau qab ntsev ib yam los hu tias kees no ib yam ntawd na, es koj rau me nyuam naj thiab rau ub rau no rau, rau dag ub no rau no yom. Koj muab no noj yeej qab. Koj puas txawj ua kev noj, noj maiv? Txawj mas. Muaj me nyuam naj ntev ua lawm, txawm tsis muaj los yeej ua lawm, yog muaj khoom txhij. Tab sis tiag tiag cov ntsuag no mas yog tias koj xyaw me nyuam naj ces cov ntsuag nws muag muag, nws tsis txhav. Ho yog koj ua no ces nws muaj qhov txhav txhav, koj noj yeej paub mas muaj qhov txhav tsis tsawv na. Ho yog koj rau me nyuam naj ces noj ces cov ntsuag muag. Ib yam kuv niam tsis tau noj xyaw me nyuam naj no yom. Es thaum yav tas los ces peb noj peb yeej hau ib yam no xwb, es thaum kuv pais ntxuav ib co me nyuam naj los peb hau xyaw ntsuag noj na. Es kuv niam tias ub cas hau xyaw ntsuag noj es qab tiag, noj es muag muag thiab phom phom qab no yom. Ces cov me nyuam naj no mas koj muab coj los kib los yeej tau na, koj kib xyaw ntsuag los laib, ho koj muab ua kua xyaw ntsuag los laib. Ces kuv pais tom nroog txog kuv niam yeej tias pais yuav ib co me nyuam naj los peb xyaw ntsuag. Ces yuav ib co los peb xyaw ntsuag no qab qab. Koj txawm tsis muaj tsis xyaw koj laib cov kua ntawd los yeej qab, ho koj muaj ub muaj no, ib yam li nws muaj tsis muaj tsis ntau los tau yom. Muaj cov no me ntsis thiab muaj peb daim nceb txhais, peb daim nceb, nceb ntsws na. Ob peb daim no xyaw los yeej qab li os. Ho yog koj tseem muab tej niag ntsis taub, tej niag taub dag tej no xyaw ces haj yam qab. Ntsuag qab tshaj plaws, koj muab kib noj los qab. Nyob pem peb teb chaws ces peb muaj ntsuag tuam tswm thiab ntsuag iab, thiab ntsuag suab mab laib, ntsuag suab meb npoos thiab ntsuag meb xas xwb. Los txog ntawm no ces kuv pom ces zoo li nws muaj cov ntsuag tuam tswm thiab muaj ntsuag xyoob nyias, tsis muaj mab laib. Muaj ib co xyoob kaus riam yom, pem peb xyoob kaus riam tsis muaj. Pem peb na, ces muab tsuav tas coj pem hau, coj pem hau ib chim peb na. Ib tug xwb tab sis tau npaum no, ces yeej tau noj thiab. Tam sim no ces los muab cov no hau na, muab cov pos quav nkais no hau, hau tsuag, muab hau xyaw cov ntsuag pem os. Hau kom tag nrho, hau kom tag nrho npaum no na, tso rau lub tais no. Hau cov ntsuag thiab hau cov pos quav nkais tod na yom, ces thaum lub sij hawm uas hau rau tom qhov cub tod lawm no ces yuav los txhem cov kaus suab no na. Muab cov kaus suab no txhem ib pliag peb muab kib noj thiab na yom, ces yuav noj cov kaus suab no thiab no na yom. Tam sim no ces txhem tau tag nrho na. Qhov ib pawg uas tas nej pom lawm ces txhem tau npaum no xwb na yom. Qhov no ces tab tom txaus kib noj ib pluag xwb os qhov no. Ces tso pes tsaug ib pliag yuav muab kib noj. Xyaw kiag cov ntsuag, xyaw kiag, hau kiag cov ntsuag, xyaw kiag cov pos quav nkais no. Tej zaum siav cov ntsuag. Ib pliag ces muab cov kua txob no ci kiag. Thiaj tseem nyob lub neej tseem nyob toj siab tiag tiag. Ua zaub qhov cub. Tam sim no ces peb ua peb pluas hmo tiav kiag lawm na, peb ua tiav kiag os. Ntawm no yog peb tsev neeg na yom, los yog hais tias yog kuv tsev neeg no na. Niam thiab txiv nkawd yog tus no, ho tus muaj ib plab me nyuam no ces yog niam tij na yom. Ho kuv niag txiv ces yog niag nyob sab tod na. Ces peb pluas hmo ces nws muaj xws li ntawm no yom, zaub kaus suab kib xyaw nqaij thiab txiv pua lw quav nkais tuav thiab cov niag dab tsi ntsim taum ntaj. Ces muaj rau ib yam li no xwb, zaub mov nyob toj siab na. Cov no ces xav noj thiab nqhis ces mus xawb raws thav mas xaj noj xwb ces yeej tau noj na yom. Tsis lawv poob nyiaj li os, poob nyiaj ces yog roj ntses peb nuav nkaus xwb na. Ntxim qab kawg li os, los nrog peb noj ua ke na. Taum ntaj, kiag cov ntsuag iab, cov kua txob no tsis iab li os, tab sis cov no ces kuv noj puas iab. Ntsuag iab ces koj muab ntsuag kua txob no ces koj tsis noj pos nkais na? Tsis noj. Pos nyob tsis noj.